Hey guys, so kereta ini dia ada masalah bunyi bising dekat sebelah tayar hadapan nih, sebelah kanan semasa bawa atas 80. So yang ini adalah proses untuk cek keadaan bearing. Cara basic, korang boleh pusing tayar ini dan satu tangan korang sentuh dekat bagian coil spring. Jika ada gegaran yang terasa dekat bagian coil spring, gegaran yang kuat tuh menandakan bearing korang ini ada masalah lah. Dan apabila saya pusing tayar dan satu tangan saya sentuh dekat bagian coil spring tuh, so dekat sini terasa gegaran yang agak kuat dekat bagian coil spring. Boleh jadi gegaran ini disebabkan oleh bearing yang bermasalah ataupun sebaliknya lah. Oke guys, sebelum korang menyelenggara bagian suspension, langkah penting seperti safety, korang kena pastikan dahulu. Untuk langkah pertama untuk menukar bearing, bos korang boleh keluarkan pin yang menahan dekat nut drip shaft nih. Diikuti korang break free nut tuh, so korang boleh minta seseorang untuk pijak pedal brake dekat dalam dan korang boleh break free lah nut tuh. Selepas itu untuk memudahkan korang keluarkan brake caliper, korang boleh pusing steering korang nih ke kanan bagi habis. Diikuti korang longgarkan bolt caliper nih bagian atas dan juga bawah, size dia 14 mm. Diikuti korang keluarkan teruslah bolt bagian bawah dan juga bolt bagian atas brake caliper nih. So pipe brake ni pun korang boleh lepaskan dari bagian Oksobo sebelum korang keluarkan brake caliper ni. Selepas tu korang boleh keluarkan brake caliper ni dari bagian brake disc dan juga knuckle. Dan untuk mengelakkan ada pressure dekat hose brake tu korang boleh simpan macam ni. Dan selepas tu korang boleh keluarkan sepenuhnya nut 32 mm yang ada dekat bagian drip shaft sebelah luar tu. Dan korang boleh keluarkan hub bearing dan juga brake disc tu. Dan untuk langkah yang seterusnya korang boleh longgarkan bolt yang terikat dekat bagian ball joint low arm dan juga knuckle tu. Size dia 17 mm. Ada jenis bolt dan juga nut yang menahan dekat bagian ball joint low arm tu. Korang keluarkan. So yang ni kita alihkan dahulu brake caliper ni dekat sini sebab kita mau tolak lah ball joint low arm ni bagi dia keluar dari bagian knuckle. Dan untuk langkah yang seterusnya korang boleh guna kayu ataupun besi. So yang ni saya lebih suka guna kayu 2x4 sebab mudah lah untuk tolak stabilizer bar ni bagi ball joint low arm tu terpisah dari bagian knuckle macam ni. Dan selepas tu yang ni kita alih balik lah brake caliper ni dekat sini sebab nanti kita akan keluarkan tie rod end dari bagian knuckle. Dengan menggunakan spana size 17 mm, korang boleh longgarkan castle nut tie rod end ni dan korang boleh keluarkan castle nut tu. Dan untuk pisahkan tie rod end ni korang boleh ketuk dekat bagian knuckle. Cara ni saya tidak rekomen, tapi kalau macam korang tidak special tool tu korang boleh guna cara ni lah. Korang just ketuk dengan hati-hati dan keluarkan tie rod end tu dari bagian knuckle. Dan untuk langkah yang seterusnya korang boleh keluarkan dua bolt yang terikat dekat knuckle dan Oksobo ni. Sebelum korang keluarkan bolt camber ni, korang boleh marking dekat bagian knuckle dan juga Oksobo tu. Supaya nanti elemen korang ni tidak lari terlalu jauh lah. Kalau lari korang wajib buat elemen balik. Untuk mengelakkan tayar korang tu makan dalam ataupun sebaliknya lah. So yang ni dengan menggunakan spana coupling 19 mm dan juga ratchet, korang boleh break free bolt camber ni dari bagian Oksobo. Korang keluarkan terus nut dia tu, dan washer dekat sini korang kena keluarkan. So yang ni kita biarkan dahulu. Kita akan longgarkan bolt bagian bawah. Size dia 17 mm. Kalau dia ketat korang boleh guna breaker bar lah. So yang ni kita sudah keluarkan. Kita akan keluarkan bolt bagian bawah dahulu dari bagian knuckle. Diikuti korang keluarkan bolt sebelah atas. Yang ni korang boleh ketuk lah dengan hati-hati untuk mengelakkan bolt camber tu patah ataupun bengkok. So selepas korang keluarkan bolt dan juga nut yang berkaitan, langkah seterusnya korang boleh keluarkan knuckle ni dari bagian drip shaft dan juga Oksobo.
Dan yang ini kita akan proses tukar bearing yang baru. Sebelum korang bagi keluar bearing yang lama tuh, korang boleh bersihkan dekat permukaan bearing dan juga oil seal tuh. Korang boleh bersihkan sebelah menyebelah permukaan dia tuh, bagi dia sampai bersih, baru nanti korang selesai lah untuk ketuk bearing tuh. So dekat sini apabila kita lihat dekat bagian lubang nih, dia ada satu besi yang boleh tolak-tolak dekat situ. Dan proses tukar bearing ataupun keluarkan bearing dari knuckle ini kita akan lakukan sebelah dalam dulu. Kita keluarkan bearing sebelah dalam. Orang just ketuk saja dekat permukaan bearing yang atas tuh, besi tuh boleh tolak-tolak. Orang ketuklah sekeliling tuh sampai bearing tuh terlepas dari bagian knuckle. So yang ini sudah terlepas, besi itu bearing sebelah dalam dan juga oil seal sebelah dalam. Dan berikut adalah condition bearing yang kita keluarkan tadi. Dia agak jam, susah mau pusing. Oke guys, selepas korang keluarkan bearing sebelah dalam nih, korang boleh keluarkan bearing sebelah luar pula, yang nih. Dan sebelum korang keluarkan bearing sebelah luar dan oil seal tuh, korang boleh bersihkan permukaan dekat sini. Dan jika kita lihat dekat bagian sini, dia ada parit sebelah sini dan juga sebelah sini. So nanti kita ketuk dekat sinilah untuk keluarkan bearing sebelah luar nih. Dengan menggunakan besi, korang boleh ketuklah dekat parit tadi itu sampai bearing yang sebelah luar nih dia terlepas. So dia akan terlepas dengan oil seal sekali lah. Korang just ketuk dekat dua parit tadi tuh sampai bearing tuh keluar. Dan yang ini bearing sudah keluar sekali oil seal tuh. Size bearing ini dekat dalam dan luar dia sama saja, cuma ada beza dekat oil seal lah. So sama juga lah bearing yang sebelah luar ini agak susah mau pusing, dia jam. Lagipun jika kita lihat dekat bearing nih, dia punya seal nih jenis besi yang tidak boleh buka. So sampai masa bila grease dekat dalam nih dia kering, itulah yang menyebabkan bearing itu rusak. So bearing ini jenis seal dia tuh yang besi lah, tidak boleh buka. Dan berikut adalah bearing yang baru. So jika kita lihat dekat bagian bearing nih, so yang ini kita keluarkan dahulu. Apabila kita lihat dekat seal dia nih jenis yang boleh buka lah. Sebab nanti sebelum kita pasang bearing nih, kita akan buka dulu seal tuh, dan bila kita pusing macam nih dia smooth. Tidak macam bearing yang tadi itu, bila kita pusing dia agak jam. Dan langkah seterusnya sebelum korang pasang bearing nih dekat bagian knuckle, korang boleh keluarkan seal dekat bearing nih. Seal sebelah sini dan juga seal sebelah sini. Yang ini kita keluarkan seal dia. Dan selepas itu korang boleh lubricate bearing tuh sebelah menyebelah dengan grease. Sebab kadang-kadang bearing ini dia tidak grease. Selepas itu korang boleh letak dekat sini. Dan korang boleh guna bearing yang lama untuk ketuk. Bearing yang baru nih bagi dia masuk dekat kedudukan dia lah. So korang kena ketuk sekeliling bearing yang lama nih. Korang ketuklah kiri kanan sekeliling bearing tuh sampai bearing yang baru tuh betul-betul masuk di kedudukan dia. Pastikan dia betul-betul masuk. So untuk langkah yang seterusnya kita greasing lagi sedikit dekat sini sebelum kita pasang oil seal yang baru. So berikut adalah oil seal. So dia ada dua jenis, satu besar dan satu kecil. So untuk yang size besar nih, kedudukan dia sebelah dalam dekat sini. Manakala yang kecil nih dia duduk sebelah luar lah sini. Oke guys, untuk cara pemasangan oil seal sebelah dalam nih, oil seal nih korang kena pasang terbalik. Dan korang boleh ketuk sekeliling oil seal yang baru nih dengan
berhati-hati, takut nanti kalau terlampau kuat ketuk dia boleh kemek ataupun rusak oil seal nih. Dan korang boleh ketuk sampai dia betul-betul rapat dekat kedudukan dia itu. Pastikan dia betul-betul masuk lah dekat permukaan knuckle nih. So pastikan dia masuk dengan sempurna. Dan selepas korang buat sebelah sini, sebelah dalam nih, orang boleh lakukan sebelah luar nih pula. Tapi sebelum orang pasang bearing yang baru dekat sebelah luar nih, dekat sini dia ada satu besi. So orang jangan lupa masukkan besi ini dekat bagian knuckle tuh. Dia duduk di tengah-tengah antara bearing luar dan juga dalam. Orang pasang macam ini saja. Dan orang boleh tambah grease dekat housing tuh. Dan sama juga lah kalau korang pasang bearing sebelah luar nih, korang boleh keluarkan dahulu seal sebelah menyebelah bearing yang baru nih, untuk cek keadaan grease sama ada grease ataupun tidak. Setelah korang lepaskan seal tuh, korang wajib cek grease yang ada dekat bagian ball bearing nih. Dan kalau tiada, korang boleh tambah grease dekat bagian ball bearing nih sebelum korang ketuk dekat bagian knuckle lah, bagi dia masuk. Dan langkah seterusnya korang boleh bagi bearing nih masuk dekat bagian knuckle sebelah luar nih. Dan sama juga korang boleh guna bearing yang lama nih, korang simpan dekat bearing yang baru, dan korang boleh ketuk bearing yang lama tuh untuk bagi bearing yang baru tuh dia masuk dekat bagian knuckle dan berada di kedudukan yang sepatutnya. So korang ketuk saja sampai dia betul-betul masuk lah. Ketuk-ketuk sekeliling sampai bearing yang baru tuh masuk. So selepas itu korang boleh pasang oil seal sebelah luar nih pula. Oil seal nih jika kita lihat dekat oil seal sebelah dalam tadi kita pasang, dia terbalikkan macam nih. Sebaliknya oil seal sebelah luar nih, korang kena pasang ikut arah yang betul lah. Arah yang betul. So korang masukkan saja macam nih. Dan selepas itu korang boleh ketuk sekeliling oil seal yang baru tuh dengan berhati-hati. Takut nanti kalau terlampau kuat ketuk oil seal yang baru nih dia boleh kemek ataupun rusak. So korang ketuk-ketuk saja sampai oil seal yang baru nih betul-betul masuk dekat permukaan knuckle tuh ataupun housing bearing tuh. Pastikan korang cek lah sama ada dia masuk atau tidak. So yang ini kita sudah pasang bearing dan juga oil seal yang berkaitan dekat bagian knuckle nih. Dan yang ini kita proses pasang dekat bagian suspension balik lah knuckle nih. Untuk langkah pemasangan knuckle nih, first korang boleh masukkan bolt camber nih dekat bagian knuckle dan juga oxober. Korang masukkan macam ni, dan selepas tu korang boleh guna hammer, korang ketuk bolt ni dengan hati-hati takut dia patah ataupun bengkok. Diikuti korang masukkan bolt bagian bawah, ketuk bagi dia masuk. Dan selepas tu korang boleh pasang nut yang terikat dekat bagian bolt bawah ni. Diikuti korang masukkan washer dekat bagian bolt camber dan juga nut yang mengikat dekat bagian bolt camber ni. Dan untuk dua bolt ni korang biarkan dahulu, nanti belakang baru korang kemaskan. Dan langkah yang seterusnya korang boleh bagi masuk brake disc dan juga hub nih dekat bagian knuckle. Diikuti korang pasang nut 32 mm nih, korang pasang macam ni saja dahulu, nanti baru kemaskan. Diikuti korang masukkan ball joint low arm nih dekat bagian knuckle. Pastikan dia masuk dan korang boleh ketuk-ketuk supaya ball joint tu betul-betul masuk dekat bagian knuckle. Diikuti korang pasang bolt dan juga nut yang terikat dekat bagian ball joint low arm dan juga knuckle tu. Korang masukkan. Dan selepas tu yang ni kita akan jack dahulu bagi low arm ni terangkat. Dan selepas tu kita akan ketatkan dua bolt tadi itulah. So yang ni kita jack dahulu bagi dia terangkat. Diikuti langkah yang seterusnya korang boleh kemaskan bolt dan juga nut yang terikat dekat bagian knuckle dan juga ball joint low arm tu. Dan yang ni kita akan keluarkan balik jack ni.
Dan selepas itu korang boleh pasang terot N ini dekat bagian knuckle. Masukkan kesel nut 17 mm ini dekat bagian terot N. Dan kemaskan nut tuh cukup rasa. Diikuti korang pasang brake caliper ini dekat bagian brake disc dan juga knuckle. Korang tolak-tolak dia sampai dia masuklah dekat bagian brake disc dan juga bagian knuckle. Dan selepas itu korang boleh masukkan bolt bagian bawah dekat bagian brake caliper ini dan juga bolt bagian atas. Korang rapatkan dengan tangan, diikuti korang kemaskan kedua-dua bolt itulah. Kemaskan bolt bagian atas dan juga bolt bagian bawah. Korang kemaskan. Yang ini setok dia lebih kurang 42 Nm. Dan selepas itu korang boleh kemaskan pipe brake ini dekat bagian Oksober. Oke guys, untuk langkah yang seterusnya korang boleh kemaskan nut drive shaft nih. Korang boleh minta seseorang untuk pijak brake dekat dalam kereta dan korang boleh kemaskan nut drive shaft tuh. Yang ini setok dia lebih kurang 196 Nm. Dan korang jangan lupa pasang pin dekat nut drive shaft nih. Korang kemaskan. Dan selepas itu korang boleh kemaskan bolt camber dekat sini. Dan juga bolt 17 mm dekat bagian bawah sini korang kemaskan. Dan proses tukar bearing settle. Korang ceklah, double check semua skru dan nut sudah kena ikat betul-betul ataupun tidak. Cek juga dekat bagian camber sudah ikat kah belum. Begitu juga dengan bagian brake caliper sudah kemaskan. Dekat bagian terot N sudah pasang pin. Selepas itu korang boleh cek dekat bagian ball joint low arm nih. Sudah kemaskan kah belum. Pastikan korang kemaskan semua. Baru korang pasang tayar lah. Dan selepas itu boleh pasang tayar lah. Dan pasang semua lock nut tuh. Dan video kali ini sampai di sini saja. Sekiranya video ini bermanfaat, korang boleh support EJS Project Repair. Dan kita berjumpa lagi di video yang akan datang.